Салам алейкум ва рахматуллах, мехкахой. Очередной выбораш главы, выбораш аьлча спектакль под названием «Выборы главы республики» чакхъяьннай. Выбранный главой 3 года назад 32 депутата выбрали главу республики. Значит, 30-40 саго шоай безам бар леладеш, кхестабеш мохк ба, вайна ховш да-кх ер зулам, е мичахьара хьадоагӀа ер, е деррига, е выбораш отменить яь, къаман наьха кара хӀама доацаш, шоайла между собойчик лелаергйолаш, аз кхаьдла аьлча. Акхар ер хорча, укхо ераш хорча, шоайла дӀа а хьа шоай безам бар леладе. Но цхьа хӀама аргда аз, хий дац тхона, свет яц тхона, хӀама дац тхона, ер условия яц тха яхаш, жаловаться дераш бий. Цар жаловаться де бокъо ма яц, хӀана аьлча, Ӏа жаловаться деш хилча, Ӏа харжа хила веза из саг. Е Ӏа полномочием наделить даь хила веза из саг, тӀаккха. Из харжа Ӏа ца хилча, из хоржаргволаш вола хӀама Ӏа даь ца хилча, ва е саг аз хоржаш хӀана вац, е бокъо согара дӀахьаьннаьккха аьнна, Ӏа возмущаться деш ца хилча, уж 32 депутат чакхваьккхача Йовлой Мусайнеи цу 32 депутатаи мара кхы сага обязан хила везаш вац из, по сути, цхьаккха сага отчёт елла езаш вац из, е сага хӀама де дезаш вац из. Иштта хул-кх вай хьал иштта хул. Но тахан вай безам бале, беце хургдар хиннадаьннад, глава ва аьнна, саг хьахаржа мехкага. В тяжёлой, упорной битве Калиматов чакхваьннав аьнна. Вайга хьакхайкадаьд, но цхьа хӀама аргда аз. Цу Калиматова когаметта баккха гӀерташ Москве кхийстачар яле, из Калиматов мехкда хьавале, цу хьалха ваьгӀача хана яле, эзарза дикагӀа ва из, бакъдар аьлча, эзарза дикагӀа, хӀана аьлча, дика хилар хургда, шийна ца ховш долаш долча хӀаман юкъе ухаш ца лелари, къаман зулам ца леладари. Значит, хотя бы валла пайда хьогара ца боале, зулам хьо деш ца хилча, из уже боккха пайда ба. Цу хӀаман эзарза дикагӀа ва. Тахан вай фуннагӀа малагӀа дувце чакхваьнна, мехкда кхы а пхи шера вусмуса вий из, цунга цхьацца вопросаш, цхьацца пожеланеш, аргда-кх цунах гӀазкхий хьадала аьлча, цо дича бакъахьа хетар укх мехка. Дехар дергда-кх вай цунга. Сага низ кхоачаш хул, низ ца кхоачаш хул, цун низ ца кхоачар, сага делургдоацар тӀадехк. Цо хьалха баьгӀачар, героеш, генералашта решить леладенна доаца вопросаш, Пригородный район, без вести байна нах, боабаьнна нах, лаьттацара вопросаш, кхыяр, кхыяр, кхыяр вопросаш, тахан цунна елургйоацача вопросаш вай цунга ювцар харц хургда, хотя бы укх чу елургйолаш йола вопросаш, цхьа кӀезига йола вопросаш хотя бы решить дар, кхы а пхи шера висача сага гир важный вопрос я. Вопрос номер один я любой къаман знанеш, Ӏилма. Невежественный волаш вола саги, невежественный долаш вола къами цӀаккха зулама юкъера хьадаргдац, цӀаккха цу къаман юкъе, из къам сий долаш хургдац, цӀаккха цу къаман хьал дика хургдац, цхьа хӀама дика хургдац цу къаман, деррига проблемашка мара хургдац невежественный долаш вола къам. Тахан деррига дита-дита, хьалха ваьгӀачунца даьдар аз из къамаьл. ТӀаккха тахан пхи шера ваьгӀав хьо, кхы а пхи шу дисад хьона, ваха 10 шу гӀулакх из. 10 лет яхар чӀоагӀа ха я цхьа выпуске из школы, с 1 по 10 класс. Тахан хотя бы с 1 класса хьаийца, деррига дита-дита. С 1 класса хьаийца, вай школе деша дагӀаш долаш долча берашта из лард. Йола ма еза уж учителаш хьошташ, министр образования хьошташ. Из еррига министр мел йола полномочи хьайга хьаийца, хьо цу тӀехьа 24 часа в сутки тӀехьа хьожаш, цу вай бераш дешаргдолаш. ХӀана аьлча аз директорашца, учителашца, дукха гаргара нах ба, аз къамаьл дувц царца, царна хьал мишта да, хьал чӀоагӀа во да, бераш дешаш дац, цӀагӀара дай-ноаной царга хьожаш дац. Еррига проблема цу тӀара хьайоал, дийша ва ца хилча, образованный ца хилча, саг, ну, 11 яьккха ма ваьллинге хьай, ше фу дергда ховш вац из, потерянный ва из, он не знает, ше фу де деза хац цунна, мичахьара рузкъа доаккхаргда хац цунна, ший жизнь мишта определить ергья хац цунна, саг йоалае еза, ваха Ӏоха веза, любой метте чуэккх из, наркотик йохка вода из, бандах дӀакхет из, любой сагах дӀакхет из, дӀаюкъе вахьа, Ӏехаве, любой хӀамах дӀаюкъе вига, атта ва дийша воацаш волаш вола, разумный воацаш волаш вола саг. Поэтому эггара йоккха йолаш йола проблема из я, Эггара чӀоагӀа къаман сий, къаман гӀулакх хьалаайдергдолаш йола вопрос из я. Тахан с 1 по 10 класс республике мел йолаш йола школашта этта Ӏа болх бори, Ӏа къахьегари, цхьа выпуск хьа выпустить де вӀаштӀехьадоалари, укх къаман мел долаш дола, хӀана дӀахьоргдолаш дола адам хургдар из, хӀана аьлча тысячами, тысячами дийша-дийша, Ӏилма долаш, хьаькъал долаш болаш бола кегий нах хьаарабаьлийтача, динца а болаш, Даьлах кхераш болаш, дийша болаш, вай цхьа выпуск бераш вай хьахийцача, цар укх къаман мел долаш дола хӀама дӀахьоргдар, шоай цӀагӀа мел дола хӀама дӀахьоргдар, укх къаман, укх деррига дунен пайда баргбар цу мо болаш бола нахага. Из дехар дар са хьога, цу образовани вопросага хьо хьажар. ШоллагӀа йолча вопросе укх къаман остро латташ йола, критически остро латташ вопрос я, чрезвычайный комитет создать яь, къаман мел волаш вола саг орцагӀваьккха, наркотикашцара вопрос. Тахан Ӏайха взяться даь, республике мел волаш вола силовой структурашкара нах подключить баь, антилирик яхаш болаш бола, уж кегий нах юха цар болх дӀаболабергболаш, уж подключить баь, хӀана аьлча Ӏаьдала вӀаштӀехьа ца доалаш дола хӀама тахан укх мехка мел долаш дола хӀама ха а ховш, хьан фу леладу ха а ховш, из болх хьабеш боахкаш бола нах, царгара боккха пайда баьннаб укх къаман, цар болх чӀоагӀа хургбар, тахан хьо мо волаш, мехкда волаш вола саго, деррига хӀаман хьалха дӀа а этта, аз Ӏа кхайкабу ахана тӀом, наркотик йохкачарна, распространять дечарна, аз лично Ӏа кхайкабу ахана тӀом аьнна, хьо дӀахьалха воаларе, нагахьа санна дӀахьалха вала хьо могаргдолаш веце, аз цхьацца хьона юхе болаш бола нахага даьдар из къамаьл хьалха, пхи бутт, ялх бутт хьалха даьдар. Цу Даьла моастагӀаша хьахьоргдола дов, цар дергдар, царгара дергдола зулам, цар вуй воккхий хӀама сагота воацаш, из вопрос, из наркотикацара йолаш вопрос, дӀатӀаэцаргйолаш нах болаш ба укх мехка, царех цаӀ со ва. Тахан доккха зулам да цар укх къаман деш латташ дар, кхалнах тӀехьа наркотикаш тӀатохаш баь, из вопрос критически ва укх къаман решить е езаш вопрос я, хӀана аьлча пхе шера вахаш решить яь йоацаш йола вопросаш я аз хьога ювцараш, зӀамига вопросаш я уж, кӀеззига безам хилча решить йолаш вопросаш я, безам мара хӀама еш вопросаш яц уж. Желание, укх къаманца дог хилар, е къам дукха дезар, укх къаманца бала хилар мара, из кхо хӀама ший дегӀаца долаш вола саго решить йолаш вопросаш я за считанные месяцы. Цхьаькха вопрос я са хьога дехар де. Укх последни юкъа Буро тӀа хиннав со цхьан кӀира, шин кӀира, Буро тӀа чакхвоалаш, лохка арамхи хьалаха веш хиннав со. Шин-кхаь дийнахьа цига чакхваьлча, ванах, думаю, доккха хӀама да ер, йоккха доакъазло я са къама тӀалаттар. 30-40 минут со ӀовоагӀаш йолаш я город, Магасерчул бӀаьзза, эзарза дукхагӀа адам даха укх чу. Магасал бӀаьзза йоккхагӀа я ер, обочина яр, бордюр яр, е нувх алац, е гӀум алац, е хотт алац, тротуараш цӀенда, паркаш цӀенъя, гаьнаш ларга, цига эш мел дола хӀама тоадаь, дӀаеш йолаш я, цу города полезный йолаш йола гаьнаш туеш, кхыяр, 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 каждый он распределённо, малагӀа яр, мичахьа мишта яха еза, ший тайпа дехаш царна нийсдаь да хӀама, ва кераста болаш а, цхьаккха де доацаш болаш а, ва бусалба болаш, цӀенво яхаш йола хӀама ший дегӀаца хила йолаш йола, вай хьакимашта фу даьд, вайна фу даьд, е зӀамига йолаш йола кхо улица мара йоацаш, Магасе доал де, вӀаштӀехьа хӀама далац, Магасе вахаш ма вий хьо, из мэр Магаса везаш вацар, хьо хьай, по сути, укх чу администраце вахаш ва, араваьнна, иштта прогулка, сахьата прогулка яр полезный я хьона для здоровья, ровно за час прогулка яц де вагӀа хьо по всему Магасу. Хьалараваьле, хьатӀабехаш цу мэрера нах, ер фуд, ер фуд оалаш. Укх городе Ӏа порядок яйтар, укх города Ӏа доал дар цӀенво первый яр, шоллагӀа, харцахьа баха укх городе хьаеш латташ йола стройкаш, харцахьа баха хьадеш латташ йола домаш, хьаеш йола проекташ, домаш, проекташ, уж хрущёвские, 20 тысяч, 30 тысяч рублей телаш проекташ хьаеш, царех хьадеш латташ, харцахьа баха хьалдеш латташ йола домаш, дукхагӀа дола домаш ГОСТа соответствовать деш доацаш строителаш ба укх чу, не то что домаш, цӀен тӀехьашка йола временно дахчан хьаштагӀа хьайийташ йоацаш бола строителаш харцахьа баха хьадаь, юхасайца латташ домаш да. Аз царех отдельно Дала ший аьннадар, в ближайшее время уж домаш малагӀа дараш да, уж снести дезарг, уж дӀадаха дезарг, уж домаш латташ йоацарг, уж домаш опасный долга, цунах полностью расклад ергья Дала ший аьннадале, уж ховш да. Ай, домаш хьадеш латт харцахьа баха. Тахан хьалдеш латташ йола домаш по всей России, укх Америкал, Ставропольский край, Краснодарский, кхычахьа, кхычахьа, по соседним латташ йолча республикашка. ДӀахьа араваьле, дӀахьош, Архитектура мишта хоза я, шаккхе лоалахошта дӀахьажал дӀавахе, архитектура йолаш, хоза видаш йолаш, подземный паркингаш йолаш, во дворе детская площадкаш йолаш, огромный шира йоккха улицаш, доккха двораш. Ай, таӀа харцахьа баха хьалдеш латташ, кхы юха метта доагӀаргдоацаш, сел чӀоагӀа е магас хӀалак ма йий цу Даьла моастагӀашка харцахьа баха, укх къаман юкъе хьаеш латташ йола стройкаш, харцахьа баха е город хӀалакъеш. По сути, укхаза баьгӀа мэраш городов, из архитектор города и республики пенаш дӀаоттабаь, тулпаш тӀа безаш бола нах ба уж. Укх къаман моастагӀий, Даьла моастагӀий ба уж нах, по сути. ХӀалакъяьй цар е город магас, сийна цӀи хьалъяьккхай цар укх города. Цу хӀамага дӀахьажа, укх городе харцахьа баха стройкаш ма йий, е город хӀалак ма йий, харцахьа баха будкаши, ларёкаши, Хасавюрт хӀама йий укх города. Дукха мичай, 20-30 лет город ма мичай, шира улицаш йолаш, хоза лар тӀа хьаяйта е город, хӀана аьлча кхоана тӀехьленна аьнна ма дой саго деш дола хӀама. ДӀахьаверза хьо, дора дӀачувахача, ши машен дӀахьа ма чухлу укхаза хьаеш латташ йола улицаш, хьадеш латташ, йоалаш бардак, бӀеха двораш, йоацаш детский площадкаш, йоацаш подземный паркингаш, двораш, домаш заселить даь дац, 20-30% нах хьачубаьхка бац, уже кӀал машенаш Ӏоотте моттиг яц. ТӀаккха иштта хила йиш ма яц хӀама. Кхоаннена аьнна хила ма деза укх мехка хьадеш мел долаш дола хӀама. Из цу хӀамага хьо тӀехьа хьажар, из дехар дар сога. ТӀаккха цу Минздраве вопрос я, мехка мел волаш вола саго имамашта тӀехьа маьждигашка ювцаш латташ вопрос я из. Фуд из, фу хӀама да из, со кхеташ вац. Наьха нах бувцараш дӀабоах аз, са сай цӀагӀа, са сай веший операци еш цуча дӀачуга. Не то, что цунна эшаш йола хӀама, маха бар, лейкопластырь яр, кхы яр, кхы яр. Цхьа мехка просто обычно из больница, любой сага цӀагӀа хьае йиш йолаш я из, обычно комнате яц, саг дӀачу мишта вода. Из санна дӀачувахав са воша хирург. Цу хирурга тӀадувха деза халат, цунна эша мел йола хӀама, цунна перчатка, даже хирурга езаш мел йола хӀама тӀера дӀачуяьй оаха цу чу. Не то, что цунна шийна, цу сага операци еш эша йола хӀама йоацаш, цу хирурга эша мел йола хӀама дӀачухьожий цу чу. Фуд из? Банкрот техтай йоах республика. Из банкрот техтай яле, тхона хӀана хац из банкрот техийтар малув, хӀана хац тхона? Почему мехка хӀана хац из банкрот техийтар, из йиар малув? Тхона ха ма дезий из мехка. Ва Махьмуд-Ӏали, цхьан хӀамах кхетаде тхо. Цхьан хӀамах кхетаде тхо. Тхо цхьан хӀамах кхетац. Ер республика 12 миллиарде, 12 миллиардера, мел масса миллиардера, Ӏа цу чура хьалъараяккхай аз ер, 12 миллиард долг яхийта хиннай яхаш, Ӏа дувцар диъ-пхи шу даьннад. Ай, 12 миллиардера долг яхийтар малув, 12 миллиард диар малув? Евкуров, председатель правительстваш, председатель парламенташ, уж банд, из банд. Тхона ха ма дезий из, мехка ха ма дезий из, хьа къамаьл пайда ма дац, къама кӀордадаьд къамаьл. Укх Даьла моастагӀо, къаман моастагӀо ахча диад, Евкурова уголовное дело даьд, цун председатель правительства уголовное дело даьд. Из да тхона дезар, къама дезар из да. Голословно 12, хьан воздухо яхийтай из республика? Малув из, цус кхолгаш я уж, дахкий да из ахча диар? Малув из ахча диар, цхьанне диъ ма диадий из ахча, из диар малув? Цхьаннахьа иллад из, дахкий чудаьнна дихьад из. Или же шин когаш тӀа дахкий да уж, молаш да уж дахкий. Малув уж цус кхолгаш, малув уж дӀа-хьа хийца валаргаш я мохк биар? Тхона ха ма дезий из. Пайда ма дац просто къамаьл. Хьа хьокхал тхога уж малаш ба. ТӀаккха нагахьа санна из хьай низ кхоачаш беце, из хьахьокх, хьакхайкабе могаш веце, кхо шу, диъ шу даьннад Ӏа, пхи шу даьннад Ӏа тхога Ӏо а ховш Ингушский телевидене, гӀалгӀай, центре Магаса ингушский чиновнико 12 гектаров лаьтта хьалаьцад, я не могу заставить прокуратуру 3-4 года решить этот вопрос, яхаш. А яггахь цхьана аьлча, берригаш цхьана баьхкаб уж, прокуратура, судаш, кхыяр, кхыяр, группировкаш я уж, цхьана баьхкаб уж, цхьана кхоаладеш баьхкаб уж, яггахь иштта я цу вопрос решать. Иштта я цу вопрос решать. 12 гектар лаьтта хьалаьцар, тӀера дӀа а техе, саха багажаш Ӏочувеле, хьаваллалца укхаза аьнна хьавена, хьалдоаде цу лаьтта, хьалваззалца аьнна, лаьтта хьалдоаде, цул тӀехьа каьхат ӀотӀаязъяйта, лаьтта хьадолийта, иштта я уж вопрос решать. Я цу прокуратураца, я цу вопрос, хӀана аьлча бандиташца, преступникашца вопрос. А преступникашка решить де аьлча, йила геттара царца. Хьона хов дика, Ӏа къамаьл дувце, нахага Ӏо а ховш беш, нахага Ӏа закон дувце. Дац, малагӀа закон? Мичад закон? Мичай из порядок? Мичад из? Е аха, укхаза леладер, укх 15 шера укх мехка даьлар, лачкъа нах, боабу нах, къаман дукха къоал, по сей день решить яь йоацаш йола вагончикашка баха беженцаш. Мича, малагӀа закон? Укхаза денал долаш, диъ долаш нах беза хьона юхе. КӀонахчал долаш, из вопросаш решить де. Нагахьа санна уж хьайна юхе ягӀаш йолаш, уж хӀамаш. Кхаь шера, диъ шера, пхи шера Ӏо а хувшаш, лоалахоша вондачо укх чурчара, бӀеха мел дола, во мел дола къамаьл дувцаш, гӀалгӀай къаман оскорблять деш. Хьона юхе багӀараш Ӏо а хайша, фу къамаьл ду оаш, хӀанз дар аьнна, дӀаала къонахий беце, сенна безаш ба хьона юхе багӀаш бола нах? Фу де беза хьона уж, фу де гулбаьб хьа уж? Малаш уж ба, фу деш багӀаш ба уж? Со кхеташ вац. Къаман, шоай бӀарчча къаман оскорблять деча метте, из къам защитить де, цу къаман дош ала хьаяь еце хьо тӀавагӀаш йола пост, хьо чуӀаш йола здани, парламент, правительство, укх къаман га даккха, укх къаман сий даккха, укх къаман хӀама тоаде хьаяь должносташ я уж. Е ахча да шо дузаде, къоалдаь-даьр дӀаводаш, къоалдаь-даьр дӀаводаш, Москве хьалводаш, аьнна, яьмача уж хьа. Нагахьа санна уж беце, уж разогнать бе, хьай къаман бала болаш, укх къаман дог лазаш болаш бола нах Ӏо а ховшабе, укх къаман вопрос решить е, хьо нийса йолаш йола пхи шу я хьо вита са. Я не думаю, хьо цу пхи шера вусаргва аьнна хетац сона, хӀана аьлча, эгӀаваь воацача сага бӀаргагуш йола процессаш, укх паччахьалкхе, укх деррига дунен тӀа йоахкаш йола процессах дукха хӀамаш хургда укхаза хӀанзчул тӀехьа. Ши шу, кхо шу хьо вусе, сий долаш, Везан Даьла, къонахчал долаш саг вар ер, ер укхун команда. Е мо нах хургбий укх къаман юкъе кхы цӀаькхазлахь аьнна, наха яхаргдолаш дӀаваха йиш я хьа? Оапаш бувцаш, аьннар аьннача доацаш, цхьа дош бакъ доацаш, кӀал мел висача къоалдеш, жуликех команда ца еш, къаман бала болаш, къонахий болаш бола нахаца цхьана команде Ӏа болх бой, къаман сий долаш йисар пхи шу ха йоацаш, хьайна ваха йисар дукха ха мича я, хӀана аьлча, укхаза дукха ма укхаза шовшара дӀакхаччалца байна, кхоана хьайх фу хургда хац, е сох фу хургда хац. Даьллахьа, иззал ха яьккхар укхо мехкда вагӀаш, аьнна, уж дӀабахараш мо хьай тӀехьа наха наӀалт яхаш, цӀи ца юташ, наха АллахӀ раьза хилва цунна яхаш, сий долаш волаш дӀаваха йиш я хьа. Из цул аттагӀа хьаде йиш йолаш хӀама дац, хьайна юхе къонахий хьагулбой. КӀеззига укх къаманца цхьана хьа бала хуле, хьаде йиш йолаш хӀама да из. Желание мара эшаш хӀама дац, кердаденнача нускалга аьнна хиннад йоах маьр-нанас, эле чӀаьпилг де аьнна, хац сона аьлча, цхьа хӀама дезац хьона, йоахар йоах, чӀаьпилг де ха, хьоари, мордзи, безами мара. Безам мара хӀама яц хьона езар. Хьа рузкъаши, Ӏа миллиард укхаза Ӏаш денна тӀаьнна, Ӏа хӀаранена миллиард денна тӀаьнна, пайда бац хьона къаман моастагӀа малув ца хой, хьона къаман йовсар малий ца хой, хьона къаман новкъост малув ца хой. Хьо из определить даь, е къаман моастагӀа ераш ба, е Даьла моастагӀа ераш ба аьнна определить баь, оттаве везар хӀара ший метте дӀа а оттаваь, болх хьабеш ца хилча, дӀахо Ӏа мел деш долаш дола хӀамана ши кепиг мах бац. Укх чура бараш, арара бараш ха деза хьона малув, укх къаман моастагӀа малув, хьан фу леладу. Тахан тхогара сагага хаьтта хӀама доацаш, цхьан сага кара хӀама доацаш, тахан мехкда хӀама хиннай йоах пхи шера. АллахӀо укх къаман пайдане волва хьо. АллахӀо укх къаман пайдане болаш бола, къонахий болаш бола нах хьайна уллув оттабе, АллахӀо хьаькъал, хьинар, денал лолда хьона. РӀазна хӀамаш дувц наха, лоалахо волча Ӏавада цунга назначить ве со, Ӏа яхар да аз аьнна, цунга назначить вайтавий, дӀовчарга назначить вайтавий, хӀирашта назначить вайтавий. Хьох ца дувцаш хӀамаш дац. АллахӀа дика хов, сона харц. Наха къамаьлаш дукха дувц. Из гур АллахӀ ва, Ӏа фу барт баьббий, Ӏа фу даьттий, хьо зулам де висавий, хьо пайда бе висавий, из ха-зама яьлча мара ховргдац. Нагахьа санна хьо зуламан виса вале, е зулам дергда аьнна барт баь хьо виса вале, е мохк бохабергба, е мохк упразднить бергба аьнна хьо барт баь виса вале, АллахӀо сихонца укх къаман гаьна воаккхалва хьо. Нагахьа санна хьо пайдане виса вале, АллахӀо укх къаман пайда бе, АллахӀо, Везан Даьла, е мо саг хургвар йоах укх мехка аьнна кхеташ тайпара хьай цӀи йитийта, укх мехка лар йитийта, дика лар йитийта, Дала дӀаваха, укх мехкара Дала низ лулба хьона, из аргда аз хьона. Е сбор подписей йолаяь болх баьбар, цунах хаттараш дар, хеттадар, уж подписаш сенна езий, сенна гулъюй, дукха вопросаш хиннай цунах. Любой вай хьадеш долаш дола хӀама адамо, Даьллахьа, тхо жа дац, тхо хьайбаш дац, тха бокъо я, тхона бокъо еза, тхона тхоай мехкда, тхоай хоржаш хилар деза тхона, аьнна, из а дар са хьога, Махьмуд-Ӏали, хьал, е къаман бокъо дӀаяьккхай, хьол хьалхаягӀача йовсараш. Дешёвый кукольный театр оттаяь, цига съезд яь, укх къаман мел йола моастагӀий ювцараш хьагулъяь, тхона прямой выбораш езац аьнна кулгаш айдаь, укх къаман выбораш отменить яьй. Уж прямой выбораш хургйолаш, Ӏа хержа, хьайна Ӏохайнача парламентага проголосовать дайта, укх къаман прямой выбораш дир. Из дича бакъ дар, хӀана аьлча къам жа дац. Да, укх къаман мел йолча моастагӀий, ювцарий, цискхолгаший, укх къаман хьалхара дош ала къонахий мел хинна боацаш бола нахи, еррига Москве Ӏохайша олигархаши, миллионераши, миллиардераши, еррига шоай цӀи йоагӀаргья. Цул тӀехьагӀа шоай выбора чакх дувнаш дуаш, массавар укхаза 30 с чем-то кандидат вар укхаза, Зязиков первый хьавоагӀаш, Аушев дӀаволча хана, любви клясться деш, тхо шо мо, е къам ма хьанца любой хӀама дергда оаха яхаш, къамаьл дийцадар, Зязиков хьатӀавена, дийнахьа бийсан нах боабе болга, бейт дӀабахар, любой дӀаялар. Оказывается, из любой мишта хулаш хиннаяр, Ӏа мехкда харжа-харжа, шортта къоал деш, ахча лочкъадеш. За деньги любой хиннай-кх из, мехкда оттаваь, миллиардаш Ӏа лочкъадайча хилча, къам любить дергдолаш хиннаб уж, мехкда хоржа ца хоржаш Ӏа битача, уж 30 с лишним кандидат, вот дӀа а ваха Москве, е любой яцар цар укх къаманца, е бала бацар цар укх къаманца, е цхьаккха укх къаманца интерес яцар цар, дийнахьа бийсан боабеш нах латташ, хӀанз уж сбор подписей объявить яьчул тӀехьагӀа разный язъеш, хьаухташ, сообщенеш ухташ, сога личку ихтай, вайна миллиардераш беза, вайна олигарх веза, вайна кхывар веза. Ай, хиннабеций уж олигархаш, укхаза президенташ хила гӀерта? Мичахьа хиннаб уж олигархаш? Дийнахьа бийсан нах боабеча хана бейт дӀабаха укх мехкара. Дош ма аьннадац цо, олигархаш аьннадац, хьаькъал долчар аьннадац, бизнесменаш аьннадац, таронаш йолчар аьннадац. Е аргдац цар. Аргдац цар. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Даьлаца кхо дув ма буъ аз. Не то что вужа йола вопрос. Вур аз дувца-дувцац, укх къаман гаьнадаьккха вугвола вопрос. Укх къаман гаьнадаьккха шоай бизнесах ах бизнес йовргья аьлча, укх къамах дош аргдац цар. Цхьа бийса цӀагӀа чуваха Ӏовижа йиш йоацаш, йоаккхаргья Ӏа укх къаман, Ӏа гаьнадоаккхий оале, Ӏаьдал тӀехьа долаш, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, е къам бахьанца дош аргдац цар. Укх Ӏаьдал тӀехьа хургда хьона, лаьца чуволларгва хьо, е къам бахьанца Ӏа гаьнадоаккхий оале, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, оаш бувцаш бола олигархаши, миллионераши, миллиардераши, гӀалгӀай бизнесменаши, берригаш а е къам бахьанца дош аргдац цар, тюрьме цхьа сутка йоаккхаргья Ӏа аьлча. Вугвола вопрос ма аз ювца-ювцац, я не говорю, бизнесменаши, таронаш йола нахи, Аушев Макшарип, Дала даькъала волва, Зелой Мухьмад санна, вӀашагӀдетталуш Ӏо а хувшаш, первый малагӀа вугва вайх яхаш, Зелой Мухьмад вела-велаш, первый Макшарип вугва, второй хьо вугва яхаш, сона пӀелг тӀахьокхаш, со вий ца вий мег яхаш, ше вела-велаш Мухьмад хьалха вийра, шортта рузкъа таро йолаш вола саг, ший са а дехка, е къаман гаьнадоахаш. Макшарип шортта рузкъа долаш вар, цхьа хӀама еш вацар. Уж ба къонахий ба уж, бизнесменаш уж бар, къонахий уж бар, иштта хул къаманца бала болаш бола къонахий. Оаш бувцараш бий вайна бизнесменаш безац, вайна олигархаш безац. Вайна къонах веза, бизнесменашкеи олигархашкеи укх къаман эшаш мел долаш дола хӀама хьадайтаргдолаш бола къонах веза вайна укх къаман яхь йолаш, укх къаман дош цхьан сагага хьаоалийтаргдоацаш, укх къаман эшаш мел долаш дола гӀулакх решить дергдолаш вола къонах веза вайна. Уж малаш ба? КӀезига корта тӀабагӀача хул, хӀана аьлча вай бӀарга ма дайнадий, 2006, четвёртый, пятый, седьмой, восьмой, дийнахьа бийсан укхаза нах боабеш, пикет яьй цар, пресс-конференци яьй цар, митинг яьй цар, дош аьннад цар, интервью еннай цар. Фу даьд цар тахан шоана, шо кӀеззига хьаькъале дале шоана, ха ма дезий цар, е къам бахьанца е хӀама аьннадоацалга, е хӀама аргдоацалга. Жервиг хьаухийташ, жер веза вайна, вож веза вайна яхаш хӀамаш, е сенна еза вайна подписаш, любой хьаяь хӀама с 2007 года, 86 года денз царна дукха хӀама, дукха болх баьб укх къаман юкъе. В 2007 году цхьаккха Россе цхьан саго хӀама даь дацар, е оппозици яцар, на весь мир греметь деш, еррига мировой СМИ-шта тӀа ювцаш, я не голосовал аьнна Госдуме, цхьаккха саг къамага хаьтта хӀама доацаш, ваьхьа-ваьхьа шоай ахча хьаийца, депутат чакхваьккха, парламент хержа болх бинге, я не голосовал аьнна акци объявить яь, на весь мир греметь деш, подписаш гулъяьр укхаза, больше 100 тысяч подписей, къамо, еррига СМИ Ӏокхувлаш, журналисташ Ӏокхувлаш, тхона вообще выбораш хайнадац яхаш, наха тӀа интервьюш телаш болх бир укхаза. Цул тӀехьагӀа сбор подписей за возвращение Аушева яьй укхаза, дукха акцеш яьй укхаза, митингаш яьй, пикеташ яьй. Каждый хьа мел еш йола акци, каждый къамо хьабеш мел бола болх, е къама хьайбаш доацилга, укх къамий цхьа шоай бокъо хьаехаш, е къам доллилга, е къам Цхьаккха, мишта аьлар из, царна выбораш я, политически созреть даь бац уж. Хьайбаш да уж, йоахарий, Медведевас уж выбораш вай отменить даьча хана хьай. Из мо долаш дола къамаьл вайх дергдоацаш, адам Ӏохайна даха бокъо ма яц, адам шийна даьра сона мег яхаш вагӀаш ма яц саг. Хьай бокъо хьаехаш хила веза саг, е сона харц хет, е сога хаьтта аьнна хӀама доацаш укхаза мехка бе Ӏовттабер харц хет сона, е депутаташ Ӏовттабер харц хет сона. ХӀана аьлча, каждый вай хьаеш мел йолаш йола акци, каждый хьабеш мел бола болх къаман пайдане ба. ТӀаккха сона сайна, аз сога массайтта хьа кандидатура выдвинуть ергьяр вай аьлча, аз кхыбола нах предлагать баьб. Аз ши саг предложить ваьвар, сона ераш хилча бакъ хет аьнна. ХӀана аьлча, из оргкомитет айса дӀаяхьача бакъ хеташ, сайна санна из болх сага хьабийлларгбоацилга ховш, из болх айса дӀабихьача бакъ хеташ, кхывар предлагать ваьвар аз. Нахага хандар аз, кхывар хьава, аз хьабергбар болх. Но, конечно, в итоге цхьацца политически вай руководствос трюкаш кхувсабаларгахьа, саг вай мохк, болх бе мохк аьлча, согласиться даь, дӀаболабаь болх бар сбор подписей. Сона лично вай къаман пайда ба из, но сона лично пайда баьб цунах, хӀана аьлча, хьона дунен тӀа ца меттача наха телефон етташ, со са юртара, са тайпан мел волаш вола саг хьона тӀехьа ва яхаш, телефонаш еттай сога. ВаллахӀи, хӀама доацаш санна, хьа гӀулакха арабаьнна, дийнахьа-бийсанна ада беза аьнна хеташ бола нах, валлахӀи, хӀама хинна доацаш санна, шортига лелаш байнаб сона, хӀана аьлча, дукха хӀаман сона пайда баьннаб цунах, лично сона пайда баьннаб цунах. ХӀана аьлча, мохк пайда ба из хьона. Нах гучабалар, мала малав хьона хар. Кхоана кхы а серьёзный вопрос хьаэттача, хьанеца оагӀув дӀабала йиш я, хьанеца оагӀув дӀабала йиш яц аьнна хьона хар, цунах мохк, из мохк пайда ба. ТӀаккха вайна Шамошар хов, тахан Калиматов хилва из, моллагӀа хилва из, укхаза Москвас хьавайташ волаш вола сага духьал не то что со, валлахӀи, укх къаман вовзаш воацаш вола саг хьаийцача, 99% подписаш цун за него хьагулъергья за 2, 3, 4 месяца. Цхьаккха проблема йоацаш. Из Шамошар укх мехка болаш сага хов, тӀаккха хӀанз гулъяьраш, за несколько недель там больше 20 тысяч подписей хьагулъяьр, 20-30 тысяч хила каьхат кхы а дӀадихьа, нахага на руках да, аз юхасоцае из аьнна, юхасоцайта аьнна, бакъдар аьлча, цунах комментарий леза, интервью леза аьлча, са из яла кхы дукха бала болаш, яла интерес йолаш хиннавац, хӀана аьлча, как раз из подписаш дӀайолае, из болх дӀаболабаьча хана сай нана дӀаяьнна, Дала декъала йойла, Дала гешт долда цун, нана дӀаяьнна са коа таьзет хиннад, из таьзет дӀадаьнначул тӀехьагӀа кхы дукха интервью яларца, хӀаманца дукха интерес йолаш хиннавац со, дукха ца аьлча, прокомментировать еза аз вопрос, аьлча, аз енна яцар цунах комментарий, хӀанз уже выбораш дӀа ма яьннай, до этого журналисташ фу хиннад цунах аьнна, сай техача Кавказский узел царна прокомментировать яьяр аз, аз юхасоцае аьнна. Юхасоцае сбор подписей аьнна. А дальше уж мишта хургья, в каком формате хургья, дӀахо хьожаргда вай, Калиматов сона хьежжа, дӀахайша Дала дац, вай Дала аьннадале, через 2 года хьатӀайоагӀаш парламентский выбораш я, уже царех готовиться де аьнна, уже цу тӀехьа болх бе аьнна, уйла дигийталуш да тхо, хьалха хӀанз последний яхача тайпара уж выбораш чакх ца ялийта, уж дӀа ца яхийта, хӀана аьлча вай баь болх бар до этого юкъе волча хана. ШарӀе бехаргба вай, Калиматов вехаргва вай, ЦИКе вагӀар вехаргва вай, депутаташ бехаргба вай, следующий созыва чакхбола, нагахьа санна юха хӀанз мо юха чакхбаккха гӀертте. Дукха болх бергба вай, иншаллахӀ, Дала ше аьннадале, вай хайша дагӀа дац, вай болх бергба. ДӀахо блудные сыны ингушского народа оал царна, 20-30 лет дийнахьа-бийсанна нах боабеш, цхьаккха къаманца бала боацаш, юстара баьгӀа нах юха цӀа а хьаболабеннабий укхаза, олигархаш, миллиардераш. Шуга цхьа дехар дар са. Укх къаман юкъера моастагӀа малув, укх къаман новкъост малув? Оаш ахчаш хьанна дӀателл, оаш фу леладу шоана хар? Из дехар дар са шуга, шоана юхе нах баларе, ши кепиг мах болаш нах шоана юхе баларе, шуга даар из. ХӀана аьлча, шо дӀадолхача хана укх мехкара, укх къаман моастагӀашта банда, террористически банда, укх мехка мел дола хӀама дӀа а денна, миллиардами царга рузкъа хьа а дайта, дӀадаха, из банда укх къаман ӀотӀахоаяь, дӀадахача шо дӀадолхача хана. ХӀанз юха цӀа а даьхка, юха опять бандашца, юха царна ахчаш кара ухийташ, юха цу бандашца болх беш дохкаш да шо. Шо дӀадахачул тӀехьагӀа оаш укхаза хьакийрбаьр дӀабаккха ца могаш. Кхийстад тхо укхаза. Десятилетиями, почти 15-20 лет. ХӀанз юха следующий оаш хьакегабича юха шо дайта дӀагӀоргда, тхо укхаза даха дезаш да. Тха даха моттиг яц, тхога Лондон яц, тхога Москва яц, тхога Рублёвке бохамаш дац. Уж дале а, тхо цига гӀоргдолаш дац, укх къаман юкъе дахаш да тхо, тха дезал, тха дай, тха вежарий, тха даь цӀагӀа арабаьнна ваьннар укхаза вагӀаш ва. Тха дехар дар шуга. Укх къаман юкъе оаш леладеш дола хӀама, укх къаман юкъе хӀама ховчарга дӀахатта оаш, оаш лаьтташ хьанийгара ийду, оаш фу хьанийгара ийю, оаш мичахьа фу леладу, оаш фу кхестаду укх къаман юкъе, укх къаман зуламан хӀамаш ма кхестаде, оаш дӀалуш болаш бола лар укх къаман пайда хургболаш бе. Шоашта пайда хилар сагота доацаш, укх къаман зулам хиннадац, сагота доацаш хила йиш ма яц, хӀана аьлча, дӀа-хьа дита моттиг йоацаш, рузкъа йолаш, тахан, кхоана, кхы даха дукха ха йоацаш нах ма дий шо укх къаман, бусалба дина боккха пайда хьабала йиш я шугара. Шоана юхе саг валаре, нагахьа санна веце, хьахатта, фуд укх къаман юкъе доаллар, фу хиннад укхаза тхо доацаш 20 лет, фу хиннад укхаза тхо долча хана, фу даьдар оаха. Шоашта хӀама ховй шоана, оаш фу даьд? Шоай доацаш укхаза хиннар да шуга. ДӀахо дича нийса хургдар, бакъахьа хургдар да шуга. Хьахатта ховчарга, вай даьша оалаш хиннад, ховр хьавеха аьнна. Цхьаькха сардам хиннад вай даьша боаккхаш, хьай хьаькъала тийша вусал хьо. ТӀаккха дӀа мел эттача, великий человек, величие, великий, фуннагӀа, муннагӀа, цигани къамаьл ма де, шайга ма де, шайга ма дайта нахага. Вай къаман юкъе хинна хӀама дац из, саг хеставеш, сага мотт хьекхаш. Величие АллахӀа принадлежать деш я. Кхы сага яц. Нагахьа санна великий оалаш хилча, адамах великий оалаш хилча, из ала йиш хилча, укх къаман юкъе ховш да укх последние 20-30 лет великий ма вий шо. ДӀадигаш дайта дӀадахача, рузкъаш долаш, таро йолаш, Макшарип Аушев, ший са дӀаденна, ший вугволга ховш а укх къаман га даьха. Йовлой Мухьмад, ший са дӀаденна, укх къаман га даьха. Хашагульгов Султангири, укх къаман га даьха нах великий ала йиш хилча, царех ала йиш яр, шух ала йиш яц великий. ТӀаккха къонахий великий, сий долаш вола АллахӀага величие цунга. Къонахий яхаш йола вопрос я, къаман къонахий. Цу тӀа тӀехьа дӀакхаьча дац шо, къонахий уж бар. Шо бизнесменаш да. Шо шоай рузкъа бахьанца, шоай рузкъа ца дайта, шоай бизнес ца яла, шоай бизнесах ца дала, укх къаман га доаккхаргдолаш нах дац шо. Шоана хов, сона хов, тӀаккха шоай хеста ма дайта, яц шуца величие. Шо хороший бизнесменаш да. А бизнесмен вар аьнна великий хилац саг, хӀама придумать даь дац шо. Телефон яь яц оаш, е интернет придумать яь яц оаш, американский, европейский миллиардераш мо дац шо. Цхьанне хьаяь, цхьаннахьа по воле судьбы, в нужном месте, в нужное время оказаться даь миллиардераш хиннад шо, хӀама придумать даь хинна миллиардераш дац шо, шо великий ала даже. Из цига янал дий, укх къаман юкъе чу ма даккха, из дехар да са шуга, из цига мотт хьекхар, лизоблюдство, из величие, вай къаман юкъе хинна хӀама дац. Боккъал ма даха из вай къаман юкъе чу, вай къам иштта последний лет 20, 30, хӀара галдаьнна додаш латт вай мел долаш дола хӀама. Яхь, эхь, эздел, къонахал деррига подменить даь, дӀадоаккхаш латт, къаман сий хургдолаш дола хӀаман къахьега дар вай массанена, бизнесмен волчо, миллиардер волчо, воацачо, массанена. Дехар дар са, сий долаш волча АллахӀо бизнесмен вар, миллиардер вар, хьаким вар, мехкда вар, укх къаман пайдане долча, укх къаман сий айдергдолаш мел дола хӀама, сий долаш волча АллахӀа дин лакхдоаккхаргдолаш мел долаш дола хӀама АллахӀа хьаде пурам болба шоана. Эггара йоккха йола величие АллахӀага, дӀахо къам, сий долаш къаман хӀама хьалъайдеш, Далла, пайхамара яхар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, деш болаш бола нах ба, деш долаш дола къам да, цу тӀа еррига величие, цунца еррига величие. Из деррига де, из деррига чакхдаккха, Даьла дина тӀа хила, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, наькъа тӀа хила, цхьа аш хинна дӀаотта. Таро яр, йоацар укх къаман пайдане хила АллахӀо низ лолба вай массанена, АллахӀо къаман, бусалба дина пайдане долда вай дерригаш. АллахӀо зезал лорадолда вай къам, вай къаман кӀалгаш мел кхувдеш, е къама, е мохк бохаме мел гӀерташ сий долаш волча АллахӀо сийсаз боахалба. Шоана хетари, шо де гӀертари, шо де безам бари, шоана Дала аьннадар чакхдоаларгдац, чакхдаккха шо эттача, шоана чакхдоалийтаргдоацаш болаш бола къонахий укх мехка болаш ба, Дала ше аьннадаре, шо цецдоахаш, Везан Даьла, фу дар укхаза хиннар аьнна, шоана бӀаргагургба, Дала ше аьннадаре, цу тӀакхоачаш, иншааллахӀ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.